for mesa asha gohalin a bheithansá is minic a bhís a canar an státe seach ní dóilin gur in lecht ná caint a chuirt gom hena so as seo 6 deferúil. So chun bhí gáí leúireachtaí anamh agus cíimid chun smar roiglinn. Aistear an áránní sanam don caint thugumsa agus just chun leart mo chuid áráníochta. Braham sé slí gur aistear mór fada is se saoil an áránní agus náfuileach píosa don bóthir sin siúlta gom go fóil. Bhím de hir a cíanamh is a fálam a farbert smuointe nu déanamh taide áráin nua Domhainnig. Rud eile bhíon go mór mi cheann chomá go mórthór agus mé gairí beagáí níos sinne ná úsáid an rotha agus conas is féidir chéamh nó agus conas is fearr úsáid. So a dús bara just cheapas just seinmid rian a bháin seo tafa díanas lidíanaí pein éirí sanandá agus just tuair sé sampladíh don chuid áránní. Agus gachar go. So tógadh don gaid is mó inún chuimé tréis cúpla bliana chahabh Ileáin agus bhí áráníocht agus ceol mórthimpeall a gcónaí. Tá ceol an dáthaíocht an gláán, ceol de gachsáir, tradiisiúnta clascach agus fiúáin bhí clám mháthair sáirte sna showbands. So is dócha gras a gcónaí canna ach beidir nar thugus féin nara tuis go mííon árán a dul ag go gachéine ag go bailile fémar háansa chomá. Is brealaman slí go síon an árán go nádúirtha isteach sa seisiún ceol nó san ihe thóisialta. Seinim an fliúd chomá as sé dechar dom idir jaú a dhéanamh uirthi idir an dárod mar raibh an ceol is an áráníocht fitte fuairte i chéile gcónaí ag go bailile rud a bhreathmaá fós domsa agus rud sláin tú leis sin na stáiliúm gan an áráníocht chamadidir láithreoir. So dhéimi gan chu daoine bhaimram agus mé gairí níos áine ní líthe, Ailíní chearna, Ben Lynch, Paddy Vaughan McGarrett, Ólach mór eile múinteoir bheaglaí agus gan dá díormadín Ollscoil bhain nach dé leis a bhí marachtaint in únchaoin agus mé gairí níos agus scatmór an eile nach iad. So muinte na háite bhíad san me léachra agus mé gairí níos agus bhíon tá dearaglam go raibh an ceol áil in san mórthimpeall. So ham just chun rian a hainte níos de áine ní líthe agus Ailíní chearna seo in íana ní tón leann agus de chála míos annachid an mrtsa. Sure.
Bardam bugger I got identification here or fagalay. Bhí scoil ag baile scoil chuin go chunta chuma a Domhain ceolde agus is dóilm gur tugadh anna bhan nús do mán. Bhí anna him ag an máistear Mícheál Ó Doláinne nach dé leis sna nálíonn go léir agus is mó amhránach ailmíomh ar scoil gach éon sort idir tradiisiúnta agus amhráin beidir fó go hasanna nó níos faide géin. Cíneum agus mé an óg agus de bhí Peg agus an Tailánach a léamhainn agus Yeats agus Cefna agus Shakespeare agus sin anna óg ar fad. Chálamíomar margheall ar log animneach na háite agus an nádúr a bhí mórthimpeall agus amhráin na háite ar nós beauty das na leán Mhuireann le stíl Spen agus an credo a ladín agus na héad sort rud. So dá bheith chéin is samúile cuairt Hag sé isteach chun leirlinn le héadí Michael Russell cíneam agus bhí I dachas anna agsúla go mán as bhí túncar anna bhór an scoil arumsa agus ar na daltaí eile a rastalir. So is mó duine a tháinig amach a scoil chun chuoinethe sáte sna dáin in isiste stálim. Chas tréimh se le Shiansa Tíre agus trastalí ar ranganna ceol ach da béon rud is mó híimi go bhaimrum ná go déan gachaíine go seisiún ceol I digmhric le maithir ó bhí timpeall ghábhlíonn déag d'aois agus bhíorm fnacht anna hiúin gan bheith chuisteach ar réine ach uirthi ní bhíoh fiúin síocháin an dom agus bhíoh ramsaí ar mála gúil agus a bheith ciúin le meadúgstáin. Ach is an san chála míos annach ceol agus amhrán mar réon leis na seisiún eile bhíocha gin mórthimpeall na dúthaí. So cheastrís go bleart lia agus mé 8 chun meachta chláiste agus is saonach chuir is aithne ar ólach mór ceoltóirí eile agus amhránathe ó cheann na tíre. Is dócha gur sin an chéadúir go raibh stíl na régiúnta eile á chlosa gom. Ní a bhéin chúis tinine sé sin dom agus de bhaine sór hanamh as tríal a bhainte as ceol difriúil agus amhráin difriúil a bhí á haint ag ceoltóirí bhí leart lia agus de bhí Bhíine I siman tim leart lia ag an am ó gach éanáid Dhún an Ghaol, Conamara, Contae Chiarraí, so bhí anna bhascáin agus bhí anna cholódar goin. Thag a chanachid amhránathe difriúil isteach go dtí na seisiún sa daoine bhí siman sa chathair an ihe san ar nós Paul Brady agus Bonnie Raitt as Mary Coughlin agus Mhuireann Nic Amhlaoibh agus just bhí bheith iscut cé híochsteach leat é ihe, so bhí sé sin go díal. Ag an am san chomá ní bhéon leis gurm tríal a bhaint as gachsort ceol stocha bhí níos breis misnig go gom agus mé níos óige. nó beidir níor cíal gom beidir ach bhí sa bhain tríal as gacha an sort fusion agus ceol tradiisiúnta na hÉir an Bascaile ceol ón Africa agus gacha an sort rud so bhí chuid dá sa stadí, bhí se go maitham. Féiscéile tréistal mo chóirsa fíochtnúm leat lia de bhí fócas alar go gom I Domhain ceolde agus thugus féin máisteacht sa cheol tradiisiúnta in Ollscoil Luimnigh. Ag an bainte sa de bhí cúpla campcoirt beag déanta gom agus de bhí sé sa cheanna gom gur dheaslam iirecht dhéanamh beidir slíbethe a thuirtaigin I dhéanamh as an geol. So dhéanamh stadéir ar an bhlút den goid is smó den am san ach de thos níos chuma dhéanamh taide agus taifide ar amhráin na háite, amhráin chorcaghine agus is dóilm gur sin an chiad uairdam file ag gheart ar cheol chorcaghine tréis dom fágant. Beidir go raibh gá go macht agus tríal a bhaint as rudí eile go dé cin a bhí go mé go bailile. Is dóilm gur sin anna háchtach sais macht agus tacht na siríis. So is dócha gur rud é sin na hálíonn de gach ceoltóir nó amhránaí nó scríneoir nó péród.
So chuir CD beag le chéile an bhliain san, as is dólam gur chur an cuasa an mór-ghrúpa I dtaobh díriú an gceol de. Agus de bhar an CD sa is dócha de bhóras chuide meachta Shiansa Gael-Linn deanú mar gur chóla na lads an CD seo. Cham sais náirthe is sé seo sais rafáilthe ach just seine mé cúpla second de Bhí sé seo ailríonn in bhí san óg ar fád agus le aige. When you're out walking and there's no one near you, but a voice keeps calling and you hear your name. It's not the leaves or the whispering breezes, it's me that's calling you back again. Oh, can you hear me? Oh, can you hear me? As you roam through lonely London town. When evening's falling, you'll hear me calling. Come on home now to the county town. Sin árán a chum Carlam Tammy Sands agus tá chaile le cianta. So chóisteach sa grúpa deanú a bhíle sa tí, agus béis sin an chéadúir dom bheith chana go lán aimseach aber agus scílam go má an fíor agla a bhí amig an nám mar bhí dúalgus agus dúláán mór a bhaint leis an bos nó seo as bhí tréimh sí mór a fada as baile agus de bhíoch áráníd an scoileo ru mismise teachtasteach sa grúpa Mhuireann Nic Amhlaoibh agus just ní raibh clú gom cad a bhí róm amach. Is dócha gur béis sin an chéadúir don tosnúcha a maithe smaoinemh mar jaall mu stíl hénig agus cad bhí sa díre go chur ina le mar áránaí agus bhí anna bhórt a buint leis ag an nám dócha 6 bhís cráitige. Ach, is mar sin a bhíon rudaí. So arís bhí se go mácham agus bhí 6 fáil an gceist. So ag an dosachta bhís annaí Chaoin is nervhíiseach mar jaall ar mo chuid canna agus cóirún an áráin ní déir an feic leis na lads agus chágus fuathe an cóirú ar fadaí anamh. Stáilm comán ar mór tuiscne gom ar mo gháhénig agus nar higus an éair conas bheith canna go rialta ihe ní ihe gan do máiste anamh dá. So bhí sais cúpla bliain ná go raibhm just a bheith fálam agus is dócha trí rudaí mí cheartaí dhéanamh ar dúis agus an son fálam chun siad a cheartú. So conas san gá chaamhnú agus réimse nótaí agus na héanrad dhéanamh níos a fearr nó níos láidre. So níor faoin ar Ollscoil. So seo rian ón géad CD a gom le deanú The Road Less Travelled agus seo ráitchas na tairnteachta agus is don go féidir chlós just féidir gros pís a nervhíiseach agus fiúháin sa studio agus an microphone os mo chóir amach níorvis gom caile déanamh leis agus has gom rithhuaig so.
So anchúlach agus airiúir. Agus an son tréis blian nó déis mar CD eile agus nadidir is don go féidir a chlos greibh an gáfacht a bhí gáinní níos láidir raibh breis misnig a gom agus just vís níos mór mo chumpóir agus bhí fadidir níos mó buinte gom leis an gcóirú agus just a vís brásás a grúpa féin rásan. So seo ó dhear a handaine. So, I dtaobh na nÁráin na seocha, Tógadh is tugtar fós gach cúchtamsa in cinní dhéanamh ach cadrag bhfuil stór mór ag na leadthénig agus cabhrainn siad go mórlam agus mé peocha áráin. Go mórmhór in céad CD is bhutha sanna bhór is farewell ó áráineach Sandy Denny agus gan dácht a bhí Donald Clancy an Shiansa Gael-Linn atá gin mac se heile Liam Clancy nach dé leis, so tá annach chuir machaige ar áráin agus ar cóirú agus bhí me de fáil móna chéile an tam ar fad agus bhí sé sin go húntaach. Na háráin eile feim áit eiliad ó áránathe ag go baile annachid na áránathe ag go baile tugann siad áráin dom. Bí me gcónaí póirseáil is a cuardach agus féchantí leabhar nó géisteach le seanna tépna nó péród. So tá obair a bhaint leis ach bíonn se anna hainmhach. Rud gur fiú tagartí dhéanamh do chomá cé gur áráin ar an seanos don gcuid is mó chaantar ag go baile bíonn áráin as bíorla ag daoine chomá agus níor bhéon rud mór díonta san. Áráin a bheithiad go léir agus bhí sé brasláin túil mar go raibh agus go bhfuil an seanos beo ina bheithiigh i measc ceol comhaimsethe chomá, so stáilm gur rud maithe sin. Stáilm ní hastíonn bheitsáit in éon bosca mé hénig agus ní chléim le rialacha mór an seanos is tócha seachas spéidir na rialacha a chrathú gom dom hénig dúir mar himráig ach sin scéile le. Mar leis an seanos tá anna bheasa go méir agus is stáilm go bhfuilm sáite níos daine sna seanna áráin fé láthair ná mar a bhís riamh ach tuige me an am céanna nar séalaíoch céad bliain ó hin mise agus go bhfuil tionchar ceol eile meisteach am chlós ar levéil éigent agus ní féidir is sin na hachant sa saoil Domhain, sa lá Domhain agus bíon brú ar dhaoine óga a bheith dílis an tradiisiún agus gan éhrúliú agus ein tíimla sin go buinte áirithe ach stón bhfuil sé táchtach go dtuigeh daoine chomá go bhfuil annach ag ceol mórthimpeall na leitheanta sa agus nach féidir daoine bhárú aber cuma céiníireacht a dhéanann sibh nó siad. So nuair a thosnaí sa teiste le deanún san de bhuairs idechas anna bhór mar gheall ar ceol agus áráin damhanda agus hainmar ag féiltí mór a ceol mórthimpeall an domhain. De churis aithne ar áránathe ó thiartha ar nós America agus an Alban, Canada, an Rank, an Tólinn, an Spáin agus go háirithe tír a dhiimigh a go mór a bhaimram an bhulgáir. Dhéanamh clár telefíse mar gheall artha san áránathe an bhulgáir mar go bhfuil ar go rás féithríocht ag a gomas agus ag an bhfuim ársa atá acu. Agus na harmóin even a chusáidin siad. As bhí sé anna himúil dom sa tlí go raibh tréáil fuidimáilta a dhéanamh acu ar áránathe tradiisiúnta. So bhí sé sin anna dheifriúil agus níl le héad do sanna go bailagain
go fóil, so se an dhifriúil. Tuis go mím hénig go móine amhránaíochta bíonn simigum conas mar a bhúinteoir amhránaíocht tradiisiúnta thar lear ag cultúra eile. So níl an teanga techniciúil a gcuin go fóil. Níl stór focail faoidir máilta gcuin le haghaidh móine agus techníocht amhránaíochta tradiisiúnta. So annach chuid don mistéir atá bhaint leis an amhránaíochtúir an testóilm gur bheith tuis go bhfuil se aníachara é bhíú do dhaoine go dtír catá dhéanamh agat nó conas go bhfuil tú beidir bhfuil arnáid do chuirt ag consíann tú é. So tá anhim agam breise bre dhéanamh bhar sin machanta. So just seine mé sampla de amhránaíocht ó cór ó Sofia cór Philip Cútevis an-dóibh agus híime sé seo go mór a bhaimrim agus mé hallscoil cór. Just dochreite fad ní féidir chuir an focail is breáil an chríomh ag éisteach lei sin agus dhiim sé go mór a bhaimrim na haon sort slí agus téan fós. Le danú agus lem albam hénig i ggé si sa 2006. Is saoráin tradiisiúnta don goid smó a bhí a chanagam ach do bhain is tríal as cúpla árán cóimsethe chomá. Cumtha aige le héad, Tommy Sands, Paul Brady, Bob Dylan, Richard Thompson agus dlúcharlam Jerry O'Byrne. Is dóil mé an am raibh an taistil amach go mór a bhaimrim agus gros 6 súisteach ga chéansár ceol bhí a chlosagam. So bhí ráithí a gé an aig na bliana dhéanamh againn ag pointe áirithe, so do bhí mar aspaile an tám fad agus do bé an ceol sin ban rud a chamad sa tiúil sin mar bhí sé tarsúil go maith agus uigeannach ag amtaí chomá. So seo just sampla ó na CD hénig de amhránacham Carlam Jerry O'Byrne agus is dócha bhfuil sé tríalach go maith domsa péis céile. I am the driver
sin árán cóimsrethe agus rud éigean defriúil bhí á riala gom ag an am. So, tréis dom a CD hénig eisiú, sin bheith 2006, tháinig ahrú an méid gig a bhí a dhéanamh gom le danú. So mar atá cuasaí inis, ha bhí anna hásta inis, mar bhíon gá chamchóirt mór ag na bliana againn chomáile giganna éonaracha agus tiúnscnimh difriúla ag an hénig, agus tugann sé deisdúin díriú hiúnscnimh eile chomá, so a sé sin níos sláin tiúla stáilm rilí. So na churas aithne Julie Fowlis amhránaí ó Oileán uiste tua san Albhain agus bhí sé go húntaach aithne a chur rinne go raibh an sort saoil céanna tréis a bheithice is a bhí a gomsa. Amhránaí agus ceoltóir seaí chomhaisleam a tógadh le Gaeilge a bhí a taiste le grúpa ceol agus go raibh ceol éonaracha seimitice comá. So bhaine mar annach leachta as a bheithe ggóilúidir i chéile agus anna hanamh as a bheithe canal i chéile. So hasní mar a fálam mar jaall na cosúlachtaí móra atá idir an dá-chultúr agus hasní mar a canal i chéile timp na hÉireann is an Albhain i 2008 chur mar CD le chéile dar teidil dúil. So beidir go sé camera dhéitamis de CD a chur le chéile mar mé ceolatha bailithe go nó hen. As sé chósa múil Dhuibhne péiscéile na dtíine eile. So do bhaine mar télas cúpla difriúil a léireoch an nasc idir amhránaíocht na hÉireann agus amhránaíocht na hAlban. Seo sin mé an ceann tappaigh ar dúis. So seo Pert Béal ón Albhain agus 6 amhrán tappaigh ó éir chuma meascail i chéile. Sampla díobh sort ceangal bhí ar siúlagainn. Agus seo sampla de líana scéal amhráin fíor ársa mar gheall ar bhíonaíocht á chana istíl cantarachta. Rion tríalach rééis bheithe seo dúin ach de bhí dúláánna buinte seo seanníachar net an éanamh inis sé arúta go móhin. Ach bhí sé anna múil dúin níos mó ólas a gháilt ar gnéile don amhránaíocht tradiisiúnta. So seo lí in Gaeilge ar dúis just ní le hóid am gom, so just bag mí raig dín lí éarnach, yeah. Her fianna or dóganna bhéal is thugann sé go dtíon slur, sin na nuair leabhar san chonán well. Ná má láimh sin ard a chonáin bhuiil,
Kegur voor an drie gunnar tara. Tá siad mar a bhuilig an bhrí, ach an bhránaí a thugann bua ag seala. Tháinig an bhrána síomh leabh sách ag scread go cruas a gol go bí, ach an náinirún dá ag deannig an dúis grua. Lagam Tógadh rád a bhí, osca mar arnachras heolas ard Mhuireann, ach sé Mhuireann nach deachig má bhíoch an súin go fáil. Leann sé agus so sin just rud ag an Jeffrey leile agus sa múil dúine. So le déanaí tá CD nua eiste gom le deanú dar teideal seanachas agus stocha bhfuil me de fáilt níos tradiisiúnta de mar héimi de níos agus nílach árán a bháin cóimseirthe agus sin Never Tire of the Road le Andy Irvine a bhreamar a bhí go mór inar dún flinrása. So a feallsúnach do háirt a gin sa slíos go gceapmid gur fearr clí le thuirlaí acústacha. Os go bhfuilid níos arúnaí dar ceol tradiisiúnta. Níl sima gom ná ag na lads in orlaí letricha a gúsáid, níl sima gin mór an production íana bheith rudaí, ní málinn fiúháin leis an cóirú cumádamid siimplí go má rudaí, ní málinn manamacha ibre breise íanamh rian mar hampla le auto-tune nó compression agus reverb agus na rudaí san fad. So sin an túram a gin hénig mar an ceol ha gachaine defriúil agus ha sé eis chun spóideach, chunas mar dailán tú leis an ceol tradiisiúnta. As bíonn sé dechar uirnta mar brethe mórnta go bhfuil formsáis garbh ag an ceol a ha gaine a gúnpráid le chuidas na CDs eile ha teachtamach is siad anna slick. Agus neidir ha sáis garbh taobh leo ach sné an cinna haidíanta chuine agus is don go hamid sásta leis, So seo rian ón CD nua. Ceol ceann ná maí go. Sean me an second. Thanks. So amachchansa a simime gom a heile Ferbert tásúla gom heile háilte amach mé allar na hArdáin mhóra. Tá Mhuireann le fáilme gom agus ha Ferbert le déanamh gom mar chuid deráníochta agus mar stáilm. Ní plán go dtíorcha gom ach tás gom go deastíon bhaim níos mó as na hArdáin neamhchatíanta gálam. As sé sin sáis dechar mar tá stór na hArdáin I méil na naoine a laidún támar fad. So catú taidí anamh agus an son má haintú na focail le leabhar níl an fána dá leis agus a bhíonn sé casta go máthúirinta ach son nuair a haintú a ag nuair a haintú árán neamhchatíanta sean árán a nach mór caiilte an se go húntaach. So chomáile sin is brealan bheith chana leis an gláirseach agus na pipaí uirlaí ása stáilin go bhfuil go mór na rúint na sean árán. Gné a bháin nach daithníon le gcónaí ná leis mór-ghrúpa is féidir le saoil an áránnaí a bheith sais oigeanach. Is minic a bhí mar stáití le héananig a chana go héanarach agus bar go mór le a bheith ingrúpa nó simmint séisiún bhachar ceoltóir nó amhránathe eile. Béidir gur bheith tuisce seinú chuma achas is brealam an caidirh a bhíonn a gom le ceoltóir eile caidirh gan cainte uaireanta, so bhíonn sé sin go hálainn. In order sin tá gceist gom níos mó chu amach a gháilt úsáid mar hénig agus chun an taimhre is mó bhainte, so just be méid a hir a fála méallir sin chuma stáilm. Peiscéala sinnétá le rágam marallar meistar hénig mar amhránaí agus just críoch má mes ús le cúpla second de just amid malína goach. Yeah. Seo sean amhrán le fán sais nua a chum ag na níolalacha. Meisce hen níos mó, Mhuireann go deoní bhluais mé, óchaillis má chailí beagó, nach chuideach fócaí an tairgead, is fágad am
Nic, gur mí maith.